O Allah subhanahu ve teala isi le melekija. Melekija so okružinena celi dunja. Akana ko akava momenti. Amen bešaja akate. Hem isi melekija so okružinena i dunja, akana phirena i dunja. Hem rodena thana kaj so bajrakirela pe Allahi. Hem ola dikhena odola thana, sar amen so dikhaja o zvezde ki nebesa rakjate. Soske ola thana kaj so bajrakirela pe Allahi, mukhena jekh nuri pestar. Hem dikhena len sar o zvezde, sar so amen dikhaja len ki nebesa. Agjaar o melekija dikhena len. Hem ked ka arakhen jekh than, sar akate jekh than, o melekija jekh jekhe vikinena pe, ava, ava, khedena pe, arakhlam jekh than, ava akariga. Hem avena o melekija sar akana, hem okružinena amen pe pakencar jekh jekh, hem phandena i halka, hem spojnena akava than e nebesoja. Hem o Allah pučela len ko odova momenti. Ko odova momenti pučela len o Allah: So kerena? Hem o Allah džanela najšukar so kerena. Ama pučela len: So kerena tumen? So tano o sebepi soske khedingen tumen ote? Pa o melekija phenena: Ja Rabbi, sijam akate soske arakhlam than so bajrakerena tut. Vazdena to anav. Pa Allah subhanahu ve teala vakerela: So mangena me robija? So mangena? Pa o melekija phenena: Ja Rab, mangena to dženeti. Pa o Allah vakerela: Dikhle mo dženeti? Phenena o melekija: Na. Pa o Allah pučela: So bi kerena ako te dikhle mo dženeti? Pa o melekija phenena: Ja Rabbi, panda but put poviše ka žetvorinen pe ki dova te khuven ko to dženeti. Pa phenena: So mangena panda? Pa phenena: Ja Rab, rodena tutar spas tari džehennemeskiri jag. Pa phenela o Allah: Dikhle mo džehennemi? Pa phenena o melekija: Na, ja Rab. So bi kerena ako te dikhle mo džehennemi? Pa phenena o melekija: Ola panda poviše ka žetvorinen pe ki pi dova te arakhen spas tari te džehennemeskiri jag. Pa phenela o Allah subhanahu ve teala melekonge. Phenela o Allah subhanahu ve teala melekonge: Te džanen, dingjum me robonge so mangle. Avdive oprostingjum len, arakhlum len tari džehennemeskiri jag, hem ked ka meren ka dav len o dženeti. Eke avdive. Avdive. Ama akana avela mo najmanglo delo taro akava hadis. Najmanglo. Allah subhanahu ve teala nek uputinel amen. Amen na zaslužingjam asavko gospodari te ovel amen. Phenela jekh taro melekija ko akava momenti: Ja Rab, ama isi jekh olendar, ov nenamerno alo akate. Bizo nijeti akate te bešel ki halka. Agjaar, šungja isi hajbaske alo. Leskere amala te iringje le silaja, zapalo odova te iklol te phirel peske. Hem ov da agjaar khuvgja andre. So i lea? Phenela o Allah: Sebepi soske bajrakirgje me robija mo anav odobor but, leske da oprostina. Allahu ekber kebir. E akana mo phral, tu mora te džane tuke dali ka dža ki Roma pati, dali ka dža ko šišabas, dali ka dža akate, ili dali ka ave akate te čistine tut. Allah subhanahu ve teala nek uputinel amen. Allah azze ve dželle nek čistinel amare srca.